Diyos, maray na aldaw po sa tuya gabos. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo ni Adviento. Sa Santa Misa niya tungunyan, sa tuya pong idulot, ang sa tuyang mga personal na intensyones. Siring man, pasasalamat ni Nene del Rosario, ni Mercy Capistrano, Thanksgiving for Kosay Oil Mill, Clement A. Rule by Del Rosario family, Thanksgiving from Sis Mila Rubio and family, Thanksgiving and petition for safety and protection and good health of Robert Jr. and Lorraine Evanine Eifert and family, prayer for divine intervention for land dispute by Nene del Rosario, Thanksgiving for all the blessings received, and prayer for complete healing of Felipe Grijalbo, offered by Melba Grijalbo and family. Thanksgiving and prayer for healthy pregnancy of Marian and all pregnant women. Special intentions of Mel Ezekiel and Mel Gabriel. Thanksgiving and prayer for the souls of Saturnina, Gregorio Aaron, Pablita Jose, Epifania, Antonio, Yolanda, Ronald J., and all souls in purgatory, offered by Llantero and Dicena family. For the souls of Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, and Ernie. For the soul of Sim Echon, offered by Glenn Echon. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan na Adviento, ang mga Kristiyanos man, nakakamati kan kasakitan kan buhay na ini sa saindang pakisumaro kan kamatean asin kahandalan ni lambang saro. Siring sa nasa ebanghelyo ngunyan, mayaman para singil nin buwis, mga soldados o si isayman, gabos may kamatean asin kahandalan. Hinahalat niya to ang pag-abot ni Kristo sa satuyang buhay. Ang paglaom sa kaligtasan, parte kan buhay Kristiyano. Asin taan paglaom na ini, gikan sa satong pusog na pagtubod, na igwa sa sato ni nagmamangno. An mamamayo kan Santa Misa niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga, asin Director, kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, madapong sa samuyang katiriponan, madapong sa imong kapanahonan. Maranatha, kagurangnan. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, madapong sa samuyang katiriponan, madapong sa imong kapanahonan. Maranatha, kagurangnan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo,
kagurangnan mahera ka. kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Dios na magakamahan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Sa tuyang susuloan an ikatulong kandila kan Adbyento. An ikaduwang kandila, minasimbolo kan dakulang paglaom nagikan sa Dios. An panahon kan Adbyento sarong pangapudan sa tugabos, na magsiyasat kan sa tong buhay, dara an grasya kan pagpinitensya, na iyo ang tanda kan enot na kandila. Ngunyan yaon sa to ang regalo nin paglaom, na bunga kan pagpinitensya asin pagsayuma sa sadiri. Yaon ang kaugmahan na nagdadara sa tuya pasiring sa dalan nin maninigong pagsabat sa Kristong madatong. An ilaw na ini magdaralugod sa to kan kaugmahan na yaon ki Hesu Kristo sa tong kagurangnan. Amen. Amen. Mamibi kita, o Diyos na magakamahan asin mahihirakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, ang panahon kan Adbyento sarong pangapudan sa tugabos. Danay lugod na harani sa sato ang mahal na kagurangnan. An kinaban nag-uugma sa paglaom na madatong, an paratubos asin hinahalat an sa iyang pagbalik giraray sa huring panahon. Andama an samong mga puso, halea an kamunduan na nakakaulang kan samuyang pakiatubang sa imo. Ini nahagad mi, huli kay Hesu Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tadaramon. An babasahon na ini, nag-alok sa aking babae sa Sion, na magugma ninhuli taan kaligtasan sa mga kaiwal, asin karaatan, yaona. Hemateon niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sofonias. Magkurahaw ka sa kaugmahan, o siyudad nin Sion. Mag-awit ka, o Israel, ipag-ugma mo sa bilog mong puso, o Jerusalem. Hinali nin kagurangnan an hatol laban sa imo. Pinadulag niya an sa imong mga kaiwal. An hade nin Israel, an kagurangnan, yaon sa tahaw mo. Dai ka matakot sa anuman nakasakitan. Sa aldaw na iyan, sasabihon sa Jerusalem, dai ka matakot, o Sion. Dai magluya ang sa imong buot. An kagurangnan na sa imong Diyos, yaon sa imo. Siya mapangyaring paratubos. Siya nauugma sa imo. Babaaguhon kanya sa iyang pagkamuot. Maawit siya nin maugma dahil sa imo. Awit siring sa aldaw nin pintakasi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo, ang Diyos na banal nin Israel. Ang Diyos iyo ang sakuyang paraligtas. Ako nananarig asin dai natatakot. Ang sakong kusog iyo ang kagurangnan. Siya ang sakuyang paraligtas. Maugma kamong magharok nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan.
Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo, ang Diyos na banal nin Israel. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Mag-umaw kamo sa iyang ngaran. Ipamidbid ang mga gibo niyang ngangalasan. Pag-umawon ang sa iyang ngaran. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo, ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit nin salmo sa kagurangnan. Huli tadakulang mga bagay ang sa iyang ginibo. Ipamidbid nindo sa bilog na kinaban. Banwaan nin Diyos, mag-awit asin mag-ugma. Huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo, ang Diyos na banal nin Israel. An kagurangnan harani, anuman ang satong kamatean, asin kahandalan. Siya satong masasarigan, haleon ang mga kahaditan sa saindong isip. Mag-ugma, ninhuli taaram niyatong mga Kristiyanos, kung sain makukua an katuninungan asin kaugmahan. Hemateon niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Filipos. Danay kamong maugma sa kagurangnan, giraray sinasabi ko, mag-ugma kamo, ang sa indong kaugmahan, mahiling kang gabos na tao. Haranina ang kagurangnan, diay kamo mahandal, ang sa indong mga kaipuhan, ipahayag nindo sa Diyos. Ipamibi asin ipakimaherak, panuin pagpasalamat, asin ang katuninungan ng Diyos, na daay matungkad kan isip nin tao, magdanay sa saindong mga puso, asin isip ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahihinanyog niyato sa Ebanghelyo na dakol ang mga nagdangog sa paghulit ni Juan Bautista. Sa tahaw nin mga problema, pagduda asin kahaditan, magdulok kita sa kagurangnan. Siya nagmamangno sa tuya, pano nin Espiritu Santo, paduman kita sa bagong buhay. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Hallelujah, Hallelujah. Buksanan mga pintuan, madatongan kagurangan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tawo nagapot ki Juan, ano ang dapat ming gibuhon? Si Juan nagsimbag, an may duwang bado magtao sa daing bado, an may kakanon siring man an gigibuhon. An mga parasingil nin buwis buot na magpabunyag asin naghapot, Maestro, anuman ang dapat ming gibuhon? Si Juan nagsimbag, dai kamo maghagad nin labi sa itinalaan na buwis. An mga soldado siring man naghapot. Ano ang samong dapat nagibuhon? An simbag, dai kamo magkulog sa kiisay man, dai kamo magkuakan kwartas sa puwersa, mag-uyon kamo sa bayad sa indo. An mga tawo sa saindang paglaom, nagpuon pag-isip kung baga si Juan iyo an Mesiyas. Kaya si Juan nagpahayag sa atubang nin gabos, ako nagbubunyag sa tubig, halagad yaon sa tahaw nindo, an saro na urog sa sako. Dai ako maninigo na maghubad kan sa iyang mga sapin.
Siya nagbubunyag sa indo sa Espiritu Santo, asinan kalayo, annigo na sa iyang kamot sa paglinig kan ginikanan, asin sa pagtipon kan trigo sa iyang tambumong. Mantang anuhot susuloon sa kalayong, dai napaparong. Sa siring na mga tataramon, pinagrokyaw niya sa banwaan, an marahay na bareta. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan, Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. sarong marahay na aldaw na Domingo po, giraray sa satuya gabos. Maray na aldaw man po, Padre. An Advent or Advent season, sarong panahon na maugma. An kaugmahan kan Pasko, bako pa siyang Pasko, pero namamati tanaan, espiritu kan kapaskuhan sa pag-abot kan panahon nin Adviento. Kaya nga ni an Adviento, an apod ko kayan, adventure. Adventure. An root word ba kan word na adventure, advent. Tama? Advent. Pag may adventure kaya, may challenge. Pag may adventure, may goal. Gusto mo si goal maabot. Asin nag-uugma ka kan challenge, kan procedure or kan proseso na makuha mo itong goal na sarong bagay. And you enjoy the challenge. Itong element of joy, itong elemento nin kaugmahan, iyo ang nagtataong enerhiya, tanganing magpadagos ang charong adventurer. Adventure. Dakol ngunyan ang mga adventurous na tao. Nagsasakat sa mga kabukidan, nagpipiknik, nagbibiyahe, ano pa, nag-i-engage sa sarong pusuanon na mga aktibidad. Minsan mga risking mga activity. Alagad naggangalas kita, taano ta nagpapadagos an sarong tao sa siring na mga paagi dawa ngani nasa peligro gayud an buhay niya, dawa mapagal. Ano mga yan dyan? Mapagal, nasa risk. Minsan nga ni waste of time. Ninhuli taigo siyang mamating kaugmahan. Lalong-lalo na kung hilig niya iyan. Kung hilig niya ang sarong bagay, magsakat sa mga bulod, mag-mountain climbing, mga outdoor activities, mga adventure na mga activity, gusto niya iyan, nilita, nag-uugma siya kayan. Nag-uugma siya kan kadipisilan. Nag-uugma siya kan kapagsakitan. Nag-uugma siya kan mga hurdles, kan mga balakid. Okay yan sa iya. Itong element of joy na pwede man palan maging maugma, dawa igwang kadipisilan. Advent season, saro man na panahon na kita dapat mag-ugma. Mag-ugma, ninhulita daw, masakit ang buhay. Nagtutupod kita sa Diyos. Mag-ugma, dawa, minsan igwang kadipisilan ang pagkabuhay. Minsan may mga problema, may mga paghihilang, may mga kapurisawan. Minsan man sa pagnegosyo, may mga katakutan. Alagad dai kita kayan basta na tatanyog. Inulita nag-uugma kita, ginusto taan sarong bagay na iyan, asin ang kaugmahan tahali sa mahal na Diyos. Ang buhay ta sa kinaban, sarong adventure. Sabi nga ni St. John Paul II, sabi po niya duman sa iyang saro, sa iyang mga speeches, sabi po niya, my life in Christ is a wonderful adventure. Sabi po yan ni St. John Paul II. Kung siya nagtaram ka iyan, gayud kita man iyuman, mga Kristiyano, mga Katoliko, nagtutubod kay Hesus Kristo. Nagtutubod kita sa Kristo na pinako sa krus. Ikinikwintas ta ang mga krus. Ilinalaag ta sa mga bubungan ang mga krus. Sabi ni San Pablo, daita kinakasupog ang krus. Ninulita ang krus, tanda kan Diyos. Kapangyarihan kan Diyos. Ano ang igwa sa krus? Kaugmahan. Kaugmahan ay tinatao sa to kan mahal na Diyos. Saro sa mga
testigo, kaining katotohan na ini, iyo ang mga enot na mga Kristiyano. Ang mga enot na mga Kristiyano nagpahiling na ang relihiyon Katoliko o relihiyon Kristiyano, relihiyon nin kaugmahan. Sabi nga ni kan mga fathers of the church, we are baptized with the joy of the Spirit. Ano po? Binunyagan kita kan kaugmahan kan Espiritu Santo. Kaya bawal palan sa mga Kristiyano ang mamundo. Ano? Ninhulitaan sarong Kristiyano, sarong tao na maugma. Bako ninhulita mayo siyang problema. Ang sarong Kristiyano, nagtutubod kay Kristo, sarong tao na maugma, bako ninhulita mayo siyang katikapuhan sa buhay o mayo siyang hinahanap sa buhay. Ang sarong Kristiyano maugma, ninhuli, tadawa di pisil, dawa ti kapo, dawa may mga kahurasaan na minaabot sa buhay, yaon nagtutubod siya sa Diyos. Nagsasarig sa Diyos. Iyo po iyan ang espiritu, asin kahulugan, kan ikatulong Domingo din Adbiento, kung sain sa tuyang pinagsuluan ang simbolo kaini, ang kandila na rosas, ang kandila na pink. Tapos pinapagirumdum kita, na ang buhay kan sarong Kristiyano ay masayang tunay. Masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano. Ang kaugmahan ta, dai itinatao sa nakan kwarta o kan mga karanyaan kan kinaban. Maugmaan maging Kristiyano, ninhuli ta nagtutubod kita sa totoo asin buhay na Diyos. Mayong iba si Hesus Kristo. Kaya nagpapanguros kita. Pag natatakot kita, nagpapanguros kita. Asin ang pagpanguros, nagtataunin kagaanan asin kaugmahan. Pag kita nadidipisilan, nagpapanguros kita. Tadawa kita nadidipisilan, nagtutubod kita na ang mahal na Diyos, tinatabangan kita, asin iyo ang nagiging dahilan kan sa tuyang kaugmahan. Mga tugang ko sa pagtubod, ngunyan po na papaabot ang Kapaskuhan, bawal ang mamundo. Bawal and sad. Ano po, gusto ko happy ka, sabi nga ni kan iba. Pero sabi ni Kristo, siya ang enot na nagtaram ka iyan. Gusto ko happy ka, ang kaugmahan mayong iba, kundi minahali ki Kristo. Sa sarong tao na mamundo, akuon mo si Kristo. Sa sarong tao na may pinag-aagihan ngunyan sa buhay, katakutan, ano man nakapurisawan, akuon mo si Kristo sa buhay mo. Asin matatawan kanin kagianan, asin kaugmahan. Mga tugang ko sa pagtubod, ngunyan na Domingo, na Gaudete, Domingo nin kaugmahan. Sarong simana na sana, o duwang simana na sana, Pasko na. Kita man lugod, maging maugma. Kaibanan ang mga pamilya ta, kaibanan ang mga mahal niya to sa buhay, kaibanan orog sa gabos, ang mahal na Diyos, ang ginigikanan nin tunay, asin nagdadanay na kaugmahan. Matindog po ang gabos. Pamibinin banwaan, Magtutubod. ang pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga. Kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesus Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag, gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dailin na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, Hiberhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kagadanan, ilinubong, asin sa ikatulong aldaw na buhay liwat,
sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway mamuraway na sa mabalik mabalik sa paghukom sa mga buhay, buhay, asin mga gadan. gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat, nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mantang nagraranin na kita sa Pasko kan pagkamundag, mamibi kita sa Ama, tanganing danay niya tong makua, sa satong mga puso ang kaugmahan bilang mga Kristiyanos. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadean, magbanaag nin kaugmahan sa pagharubay, kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing maging udok sa buot ang pagmidbid niya to kan mga pangangaipo nin mga dukha, asin mga daing sukat, sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga mangirahat na pangyayari sa palibot kang kinaban, dai makaulang sa pag-ugman niya to, sa pagdatong kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga nagihelang, makamati kan makusog, asin mamumuto na presensya ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga gadan, maako sa kaugmahan kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ang pagdatong kan paratubos, magpukaw kan kaugmahan sa samuyang kalad, sa paagi nin pagpamibi, asin paggibo nin karahayan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Dinig na puso at angin pagkamuot sa Diyos na sa tungkad tubos. Magpamibi Matindog ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asin sa indong atang maako lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining ostya nin kaligtasan na samong dinodolot makataonin kamurawayan sa imo, asin kabanalan sa samo. Inahagad mi sa ngaran ni Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman asin daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran,
asin binuksan para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo an nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kairiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun, na hukbo, nag-aawit kami, kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagang, paghugan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod ang gabos. Kagurang na ni kanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua kan tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo, kagurangan, ipinapamaratan mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magato. Kaya kami nagoromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagkapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo. Ama niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, pangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Ang sahong kakanon sa ruwanan, itaon mo sa muyangon yan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad namin ang mga nagkakasala sa bulan. Asin mare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw, nyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, antang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi, sa imong mga apostoles katuninongan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, mga kasalanan kan tinaman, kaherapin
maluhod ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pagdagos ka sa ko, asin mag-ero. Sa hawak ko, templo kan Espiritu. Linigan sa sabuyang kapahatan. Pag ako sa imo, Pagdagos ka sa ko, asin mag-aden. Sa hawak ko, kapang kanawak mo. Boton sa sakuyang mga minama mo. Pag ako sa imo, katalingkasan. Kagurangan natama naman ako. Uli ka nawa kasin dugo mo. Sagot sa buhay na mabot. Ang buhay sa kaibahan mo. Matindog ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan inaarang mi, an sa imong pagkaherak, sa bagsik kaining Diyos non na sakramento, malinigan kami sa samong mga kasalan, asin makapag-andam kami para sa Pasko, kan pagkamundag in sa imong aki, si Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kang Orasio Imperata tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahihirakon asin mapagmakulog. Minadulo kami sa imo, sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo, ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo, ang takot, nadarakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap ng bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong, mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na kamot. Bendisyoni ang samong mga pag-inguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan.
Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan an kapahingaluan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Hesukristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Asin, pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante niya, si Reverendo Padre J.S. Aguilar. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa satuyang altar servers, lectors, lay minister, as in Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa to gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini, salamat po. Pasalamatan taman po ang management and staff ng PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin sa Converge Channel 9. Ang misa nin banwaan madadalan po sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po, misa nin banwaan. Sa tuya pong i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na sinasa ibang nasyon na dai nakakapag-attender ning Santa Misa. Salamat po, asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. antes anuring bendisyon, tatuyang gigibo ng espesyal na pamibi para sa mga tugang nyato na naghihilang healing prayer for the sick. Inaapudan ko ang gabos na ibukaan sa tuyang mga kamot bilang tanda nin pagpangadji asin pag-arang nin omay sa kagurangnan. Sa mga tugang nyamo, nayaon ngunyan sa harong, baldado, nakahiga, nakakalakaw, nagsasakit nin paghelang, ibinababaw mi ang samuyang mga kamot sa saindo, sa pagpangadji. Inaapudan mi ang saindong ararom na pagtubod. Pagtubod nagigikanan nin pagbulong. Mahal na kagurangnan, makapangyarihan na Diyos, mamumuton na Diyos. Nagsasarig kami sa imo. Nagtutubod kami sa imo. Pinahiling mo ang sa imong kapangyarihan sa persona ni Jesucristo, Diyos na totoo, as in tawong totoo. Siya nagbulong, mga buta nakahiling, mga pilay nakalakaw, may kalintura, may kaurumayan, mga bungog nakadangog, mga pula nakataram, dauton nalinigan, nagpapatotoo, na kaan Diyos na nagbubulong. Ngunyan sa momentong ini, hinahagad mi ang sa imong tabang, bulungon mo ang samuyang mga tugang na naghihilang. Urog na sa momentong ini, samuyang pinapamibi sinda, asin hinahagad ninda, ninudok sa buot, ang sa imong pagranga, pagbulong, asin konsolasyon. Sa mga tugang niya mo na may hilang, ngunyan, sa kanser, may kidney failure, may kulog sa payo, may high blood, diabetes, maluya, mabublay, di nakakalakaw, paralisado, mga tugang nyamo na may minamati sa indang payo,
may bukol sa payo. Sinda maluya, sinda natatakot, kagurangan pakibulungaman sinda. Ang mga tugang nyamo na may problema sa indang mga ugat, may mga barado ang ugat, may high blood, may hilang sa puso. Kagurangan pakilinigi man, dutaan mo man kan sa imong makapangyarihan na kamot. Sa mga tugang nyamo, ang unyan, sa sakit, sa indang bituka, sa indang baga, sa mga internal organs. Kagurangan, ibalik mo man ang gabos ng mga cells na marahay, pakarayon mo, i-repair mo ang sa indang mga sistema, ang reproductive system, ang circulatory system, ang may mga gout, may mga rheuma, ang mga tugang nyamo na haloy na nagsasakit, hinhuli, sa mga hilang na daimay paliwanag, kagurangan, tabangan mo sinda, bulungon mo sinda, dutaan mo kan sa imong mga kamot, asintawan nin kao mayan, an samuyang mga tugang, ngunyan mismo, sa imong ngaran, nagdadangog sinda, inaako ninda, tinutubudan ka ninda. Amen. Amen. Asin amen. Anuring bendisyon, ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamaan, ang Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ibareta sa kinaban, at liwanag sa kadiglaman, irupya sa katauhan, magdato